pemirsa. Jumpa lagi dengan saya, Desa, di YouTube channel saya, di Belajar Membuat Banten Upakara Bali. Gimana kabar kalian? Semoga dalam keadaan sehat-sehat ya. Sekarang ketemu rerainan Hari Raya Aji Saraswati. Lagi 3 hari, saya akan sharing sedikit cara naning banten sorahan tumpeng pitu untuk piodalan Aji Saraswati untuk di piasan nggih, di merajan. Majan alit. Ini saya sudah perlengkapkan semua bahan-bahannya. Ada taledan, kulit sayut, penek, tumpeng, kacang-kacang, kelor, sanganan, pisang, buah-buahan, serta perlengkapannya, jejaitannya seperti ini ya, semeton di Belajar Membuat Banten Upakara Bali. Ya, nggak usah berlama-lama, simak video tiang niki nggih, sambil belajar, hanya di Belajar Membuat Banten Upakara Bali. Niki sampun wénten taledan enam, kulit sayut dua, ini kulit peras. Mangkin nyalanan dumun pisang nggih. Ring gebogan madaging pisang kalih. Ring peras madaging kalih. Ring ajuman siki. Sami niki siki-siki nggih. Ring kulit sayut siki. Makénten buah-buahan. Niki untuk gebogan para semeton. Niki untuk gebogan sorohan tumpeng pitu. Untuk odalan Petara Aji Saraswati, matur pakéling ring merajan alit. Karyanin makarya banten sorohan tumpeng pitu. Ayat ring Petara Aji Saraswati. Nunas bersyukur suksema ampun mapica kerahajengan, kerahayuan ring damuhné sami. Mangkin kénten. Mangkin tumpeng. Mangkin tumpeng peras, niki ring kulit peras. Niki untuk dapetan apit penek nggih. Penek kecil. Niki untuk ajuman. Niki untuk pengambian. Madaging tulung kénten, tulung sorohan tumpeng pitu. Madaging tipat kukur. Madaging penek nagasari ring kulit sayut lima. Penek nagasari wastané. Daging kénten suwer nggih, ajengan niki ampun penek kecil daging. Makénten madaging kacang-kacang untuk ring peras, madaging kacang-kacang, para semeton madagingin ayam, niki wénten telur nggih. kacang-kacang sami. Sampun madaging saur, sampun madaging kacang, telur, madaging uyah, sampun perlengkapné sami. Makénten madaging sangan-sanganan. Sanganan kénten. Jaja uli jaja gina. Kénten para semeton, mangkin madaging jejaitan nggih. Niki ring peras, madaging sampian pusung, sampian peras. Kénten riki ring kulit sayut kalih madaging sampian kebah, sampian nagasari, sampian sorohan tumpeng pitu. Ring dapetan daging siki, ring pangambian siki. Enam daging nggih, sampian nagasari sareng panyeneng enam. Niki ring kénten ring pangambian daging kénten sampian pusung. Ring kepetan, niki kepetan ring gebogan nggih, para semeton. Né durung uning, né masih sekolah. Né baru rumah tangga, baru nggih. Niki tiang ngesén sorohan tumpeng pitu sayut pangambian. Niki canang sari sepetik sari ring gebogan. Ring ajuman. Niki pasucian tangkih pitu. Niki kena di gebogan. Niki panyeneng, para semeton. Niki panyeneng nih sampun madaging sesarik, setampel, beras, benang, pis bolong. Niki sampun madaging benang tukelan, pangresikan, sarik, niki tepung tawar nggih, sampun lengkap. Niki tempat nih. Niki para semeton sampun usan titiang makarya banten sorohan tumpeng pitu seperti Gianyar, Kota Gianyar. Oke, semeton maka sareng sami, ini dah banten sorohan tumpeng pitu, karena berkaitan lagi 3 hari odalan Aji Saraswati, saya share sedikit bagaimana cara nanding banten sorohan tumpeng pitu untuk di majan alit di piasan nggih, seperti ini ala daerah tiang, ala Gianyar. sorohan tumpeng pitu. Semoga bermanfaat video tiang niki. Jangan lupa di-like, comment, and share. Suksema semeton sampun nyarengin. Om Santi, Santi, Santi. Selamat sore, rahajeng sore. Ketemu malih lagi dengan tiang di YouTube channel tiang, Belajar Membuat Banten Upakara Bali niki. Seperti biasa, saya akan sharing lagi nggih tentang bebantenan, terutama sambil belajar niki yang baru tentang bebantenan, yang baru belajar, sama-sama belajar niki. Banten, sekarang saya akan upload carananing banten peras penyeneng untuk di hari-hari. Untuk di hari-hari nggih. Simak. Simak video tiang niki nggih. Niki sampun, sudah saya siapkan berbagai bahan-bahan, saya sediakan seperti ini, buah-buahan, jajan, leper, pisang, penek, tumpeng, kulit peras, kacang-kacang, serta jejaitannya sudah komplit dan lengkap. Ya udah, simak niki video tiang nggih. Hanya di Belajar Membuat Banten Upakara Bali. Niki untuk ajum nggih. Niki untuk dapetan. Niki untuk dapetan. Niki untuk peras. Niki untuk pengambian. Mangkin kacang-kacang di peras kalih. Di ajum mani kalih. Di dapet kalih. Di pengambian kalih. Kalih-kalih nggih, para semeton. Niki di kulit peras untuk di nyaman nih, di ari-ari. Siki manten daging pisang. Untuk ari-ari di waktu nyolongin bulan pitung dina, di ari-ari, di penyamane makarya banten peras penyeneng tumpeng lima nggih, ring penyamane, ring di ari-ari. Daging sangan kidik-kidik.